OK, dawr ma yawqha nav arcar paw armar paw aernaeq dawr ma-or. OK, OK, dawr dir lar-eu dae bawr. Aqcaq paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, aqmaq paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, aqcaq paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, aqmaq paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, yawqghaq nav aernaeq-awr, aernaeq-awr, yawqghaq nav aernaeq-awr yawtsaq ler ler nga, yawqghaq nav aernaeq-awr, aernaeq-awr, yawqghaq nav tsaqler nga. Tiqpov siq. Aqcaq paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, aqmaq paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, aqcaq paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, aqmaq paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, yawqghaq nav aernaeq-awr, aernaeq-awr, yawqghaq nav aernaeq-awr tsaqler ler nga, yawqghaq nav aernaeq-awr, aernaeq, yawqghaq nav tsaqler nga, yawqghaq nav, yawqghaq nav aernaeq-awr, aernaeq-awr, yawqghaq nav aernaeq-awr tsaqler ler nga, yawqghaq nav aernaeq-awr, aernaeq-awr, yawqghaq nav tsaqler nga. Aqmeq. Iqkaq pawnae jawr nae hawr-eu aqyuif nyawq navluf khawfni uqcif paw laqkhaq caer-awq laer dawqcawq puq ma de. Arlawq, nymrcif ghawqni tiqkawv lof parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nymrcif ghawqni yawqjawr navluf arlawq, jawrnan dzeur ngaq mir ngae mir tiqkawv lof uiqlar-awr nae, yaerdawq kawqnymr jawr-eu gar mrcaw deuq, yaerbof jawr aqdui hawr-eu saq deuq uiqlar-awr nae, Miqyaer car jaceuq-eu Miqyaer yaerbof yaerdawq narhaq-eu aryamq pyeuf mae arlawq. Guiqlanq ma yawqjawr navluf cantae hawr naeqlaf aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif ghawqni tersar jov lawr maqsiq. Yawqjawr navluf aerkhawf naeqlaf guiqlanq huiqma nymrcif ghawqni maqgaq lar nar khawf aerkhawf naeqlaf yawq laer paraer noeq nae jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae haeqgar nymrcif car jaceuq gar maqle-anr siq khoer ngar guiqlanq nymrnymr-aer tiqpov shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-awr nawr guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma nymrcif muiq aryamq ya-awr nae ngamaf tiqkawv lof uiqlar-awr nawq-anr car jaceuq maqaer, nawq-eu yaerbof yaerdawq narhaq-eu laer ngamaf danlar taq-awr nae jawr-eu yawqha nav khoertav maqaer, irkanr paw nae jawr nae danlar haw laer danlar aqyuif nyawq nav khoertav nuima nawr gar mr mae laer jan ma. Miqyaer-eu haeq nymrcif aryamq gar tsaf keuka maqaer, nawq-eu yaerbof yaerdawq maqaer, car jaceuq gar maqaer, lavshuq saqlar cur tsawrmyanr uqmov nae taeqdzaeq ma. Miqyaer-eu nymrcif aryamq heu danqbae nae gheurcif arsaq saq keuvni nawq lafkhoer anaeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Car jaceuq armur bae nae aryamq bifnaeq ma lawr. Guiqlanq sharnaeq laf-aer yawqni ni khoertav Miqyaer guiqlanq bif luf. Uqcif par laqkhaq caer-awq. Nawq-eu gardzer jawr tsawrhaq bae laqkhaq caer-a laer naeq sher. Aqyawf laqkhaq maqcaer nar aqlaf nae taqdiq naeq de. Aqdui ha yawqha navluf Miqyaer car jaceuq laer siqlar nga. Danlar laer siqlar nga. Teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr lafkawv taev taev jaceuq lar ma. lafkhoer laqkhaq caer-awr, ngar tiqpov par naeq nya laqkhaq caer-awr, aqdui ha yaerbof deuq tiqkawv lof-aer guiqlanq ma. Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awr, ngar tiqpov par-aer naeq nya laqkhaq caer-awr. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, hae bur ngaq ha ma. Nymq-mr tsuif muiq aryamq tiq yamq parya-awr nae Miqyaer-or hae nawq-awr shar-eu jaceuq-awq khaq parya mirnae khawf ni, Miqyaer nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or guiqlanq heulof lafkhoer jawr-eu, Miqyaer-or hae, aqyawf-aq aqyawf daefzir khoertav Miqyaer-or heunav maeqshi nawq bae car jaceuq nyani gharduq khawf ni nawr jawr nae sheuqghae bosav naeqlaf siq. Miqyaer-or aqbur ngaq haqmaq nymr noeqkeuv mya yaerdawq khawqnymr lafkhoer bae nae jawr-eu jaqnavtiq deuq maqaer, yaerbof jawryaq deuq maqaer, sanqbof jawryaq deuq maqaer, Miqyaer-or aqyawf-aq aqyawf daefzir Miqyaer nawq lafkhoer bae anaeq ma. Yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefnya jawrnya-awr nae, Miqyaer-or hae nawr aqyawf ha yamr yashar-eu yawqjeq navluf khoertav Miqyaer-or nawr guiqlanq tiqbyan tiqlof nawr parbi naeq siq heulof durni, Miqyaer-or hae jaqnavtiq deuq khawf ni Miqyaer-or hae aqyawf ha daefzir Miqyaer-or heunav maeqshi nawr yawmuiq jawrshar dov jeq bifnaeq-awr nae, Miqyaer-or nawq-eu gardeuq heunav maeqshi mrhuiq dav nya-awr, Miqyaer-or hae gar sanqbof jawryaq deuq maqaer, yaerbof jawryaq deuq bae maqaer, heunav maeqshi hawhuiq nya-awr nae cawba bosav nyani gharduq khawf ni nawr jawr nae cawba bosav naeqlaf siq. Heulof durni Miqyaer-or hae gar sanqbof jawryaq maqaer, yaerbof jawryaq maqaer, Miqyaer-or nawq nae oe yawsanr gardeuq zmq-awr nae Miqyaer-or hae, yaerbof povtser gar maqaer, yaerbof jawrgar maqaer, sanqbof jawrgar maqaer, Miqyaer nawr yawsanr ganr tiqbyan tiqlof nawr parbi naeq siq laer, sardawq Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar-eu ma. Ngaq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq, yawkaq shar-awr jaceuq-awq, ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Nawmaf dovlar nawq shuiqkeuv lar mir-a, nawq-euq shardawq tiqpov par shar-awr, iqnan aqjeq pyeuflar khawf, aqjeq-anr yapur yamawr-eu khawf, mqjeq le ngae keuvni tsaq-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq, yawkaq tsaq-awr jaceuq-awq, ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawzawr-aer gaqnya nuima paer-eu maqkawr-aq, nawq-euq tsawrmyanr huiq-awr meur mae. Nawq-euq yawmuiq garkawv aqmyanluf ngaq tsaq jaceuq, nawq-anr jaceuq aqcawq myaerdzer jav mae. Ngaq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq, yawkaq tsaq-awr jaceuq-awq, ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Aqnan keuvlar ngaq yaqjeq lar ngae nan, yamlawr sharlar ngaq saq caer ngae nan, ngaq-euq nuima saflar maqnavni tsaq-awr jaceuq, mqmaq maqbyav zaqmiq tsaq-awr jaceuq ma. Ngaq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq, yawkaq tsaq-awr jaceuq-awq, ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Ngaq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq, yawkaq tsaq-awr jaceuq-awq, ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr tsawrmyanr jaceuq-awr, yawsanr tsawrmyanr jaceuq-awr. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq guiqlanq sheuq ma. Guiqlanq duidui ma. Aqda Miqyaer meuq-eu cawq khoerkhawf ni ngamaf yaerbof dzaw ya maqaer, Aqda Miqyaer sanqbof dzaw ya tsawrnar tiqdeuq maqaer, Miqyaer tiqkawv lof lar-awr nae guiqlanq tiqkawv shartaf. Miqyaer haeq nawq guiqlanq sheuq ma. Haeq gar maeq pawdzer ngamaf ardeuv artiv Miqyaer nawq haer naeq ma. Gar ya maeqlar-eu saqma paqtaq nawq-aer tav maqaer, nawq nae oe guiqlanq deuq tiqpyawq tiqlof nawr bifnaeq siq laer tawvluf shir ma gharduq guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nymrcif nar khawf ni sarkir kaq-eu smr ghaq jawr nga. Ardanq bae ghaq nar Kawvlavwir, nyiq ghaq tiq ghaq nar khawf ni Jawryaq ardov dze-awr nae Jawryaq geqpar, nymr aryamq lafkhoer nar, aqnyir Kawvlavwir bae nae aryamq bifnaeq ma. Lafkawv taev naeq ma yawf bae. Dawqcawq puq ma. Ngaq jir maernar Kawvlavwir laer kur ma. Ngar aernaeq sarkir kaq lar ma. Aqjeq garkawv nga nar, ngar paeqpyaq garkawv nae, ngar tiqnui hawr-her ghoflar nae ngar khawf uqduq nar ma. Hawr nae ngar khawf pirlaer aernaeq ma. Ngar uqduq nar nya laer hawr nae pirlaer deuq khawf ngaq bae yufkaf ir-eu laer aer mae. Hawr nae pirlaer deuq khawf ngaq bar kar lar mae. Hawr nae ngar paeqpyaq ma. Hawr nae ngar khawf Miqyaer guiqlanq shar ma. Ngaq paeqpyaq khoerma yawkawr ma biboer naeq laer Miqyaer khawf ngaq guiqlanq shar dawq narhaq mae. Teumirnae ngar khawf Miqyaer guiqlanq hmq mya. Ngaq guiqlanq shar dawq narhaq mirnae guiqlanq hmq ma. Yawmar muiq sarkir pyeuf mya. Arlawq nymr nar khawf ni-aq, ardov dze bae aryamq bifnaeq ma. Yawf khawf ni gardeuv jawr nae yaerbof bi nuiq dzaw luf mae. Yawqghaq narluf dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Arjeq laer kur ma. Arjeuq arceuq nar maqyaer guq. Ngar yaerdawq khawqnymr jawr nae yaerbof ardmq bae kuf-eu jawrluf ma. Iqnan ngar sarkir khamq lar ma. Miqyaer siqnya lar-euq garkawv nae sarkir khamq lar ma. Ngar dzeurlaf ngae yaerdawq khawqnymr maqjawr lar ngae, ngar pyaq yawqjir guqdawq geuf taq-ar jawr ma lawr. Irjeq ngamaf lavpar muiq paw laer ya aer, ngar lavpar muiq paw lawr. Irjeq guqdawq myaqmyaq geuf taq, Kalizaq mur laer arcuiv geuf taq taef-a. Irjeq guqdawq myaqmyaq geuf taq mya ngar. Irjeq Miqyaer maqsiq nya lar ngar khawf, jaqnyawq dawrnyawq jawrnyawq dawrdawr dzaqdzaq jawr ma. Aerkhawf tiqnui keuvlar ngae ngaq miqzaq, Miqyaer ngaq miqzaq nuima bae toeqciv nae yaerbof bijawr lar laer toeqciv-awr nae ngaq miqzaq ngar bae narhaq lar mae, nawr yaerbof jawr-ir ma laer. Arbae pov narhaq lar ngae ngar maqjawr ler laer aernaeq ma. Nyiq pov khawf narhaq lar mae maqjawr ler laer aernaeq ma ngar. Smq pov keuvni narhaq lar, smq pov keuv maqjawr ler aernaeq siq smq pov gar lawr. Nar, nawr-aq laer aerlar, nawq-eu daefzir-aq arjeq daefdoer daefcawv dzeur nga laer Miqyaer nae bighae parler-awq laer aer-a. Ngar khawf heugar noeqcaev nae yaerdawq khawqnymr gar yaerbof jawr-ar ma. Nar ngar yaerdawq khawqnymr jawrlar-awr nae Miqyaer bae yamyaq jeq yasiq nya-ar mya lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma ngar. Irkanr jawr ngae guiqlanq uqduq tanqnymr bae maqdavler haw-aq, tiqkov bae-aq tiqpov nyiq pov laer davler haw taef-ir. Miqyaer khawf maqsiq nya mir-a lawr. Tiq ghaq cawq lar khawf yawqha cawq khawf guqdawq geuf taq taef mir-a, tov dzaqdzaq-aer jaqnyawq dawrnyawq-aer tov can ma. Miqyaer maqsiq nya mir-a. Heugar yajawr-aq Miqyaer yawmyaq jeq yasiq nya-ar lawr. Heujeq guiqlanq sar khawf siqnya lar. Irkanr jawr nar guiqlanq tiqjawr maqsar-eu tiq ghaq maqmaeq mir-a. Heugar yaerdawq khawqnymr davlar-eu khawf siqnya-ar mya-ar lawr. Ngar yaerdawq khawqnymr dav nar laqkhaq yawdui caer nya gar Miqyaer car jaceuq lar ngae, irkanr jawr ngae tiqjawr-iq maqdav-ir-eu yaerdawq khawqnymr bae Miqyaer yasiq nya-euq guiqlanq, Miqyaer guiqlanq hmq ma laer Miqyaer aerkhof naeq mawf mir-a. Nar ngar Jarlif tiqdeuv noeqmawr nya-eu gar, Lormav deuvma 12 deuvyaq 21. Yawdoer jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqler, yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-ir bi ghaqler-awq laer, Jarlif deuv khawf aerkeuv taq mae. Ngar-aq, dzeurlaf ngae Miqyaer maqsiq nya ngae yawdoer jeq nae ngaq-euq mawrdo bae, ngaq mawrdo lafkhoer lawr, jaqnyawq dawrnyawq maqaer, yawdaef daefluf-eu heu yawqjeq-awq nar-euq, yawdoer jeq nae bi ghaqler ma lawr. Tawrkhawf iqnui-aq, heugar yaerdawq khawqnymr jawrlar-awr nae Miqyaer siqnya lar-awr nae, ngaq nuima saflar paw kuirdeuv naef saeqdaq-anr deuv ghaq lar nya-euq lof-aer laer yawqha nar-eu ghaq bif mawf mir-a. Guiqlanq ma. Yawma-ir muiq sarkir pyeuf mya-awr lawq, aqyawf dzeurlaf ngae Miqyaer maqsiq nya lawr khawf ni aqnymr Miqyaer siqnya lar mirnae aqnymr nar khawf ni ardov geqpar bae nae aryamq bifnaeq ma. Dawqcawq puq ma lawr, ngaq tsawrmyanr nar Geqpaq laer kur ma. Aqjeq arca nar ghawqni maqzeuq ma lawq, nymq ngar yaerdawq khawf nymr jawr nae yaerbof yawkhof tiqkhof bae nae ghaq gar mr jawrjawr luf ma lawq. Iqnan ngar sarkir kaqlar ma, aqjeq garkawv nae kamq lar nga aernar, ngaq da-anr bae nae iqbax pyaeqnaeq-eu garkawv nae kamq lar ma-awr lawq. Dzeurlaf ngae yaerbof jawrluf-eu nyiq khof smr khof lafkhoer aer ma. Ngar ya awqpar ir maqaer, ngar irkanr ya of ir maqaer-awr lawq. Har ya of ir ngae, ngaq da jawr ngae aer ma, ngaq da yapir dawr gar mawr ngae tiqjawr, ngaq nuima lafkhoer khoer laqkhaq shaer of ir ma laer aernoeq khoer-aq, maqngeur-awr lawq. Aqjeq nga laer nar, ngaq da khoer gawr galof gar yamawr ngae tiqjawr aer ma. Ngaq-euq laqkhaq caer jeq khoer tiqpov taef-aer byov ir nya-awr lawq. Nar nuinyir jeq anrlar nuinoeq lafkhoer aqjeq mirnae ngaq da aqcawq lof-aer maqdur-a. Aqjeq mirnae ngaq da heu aqcawq lof-aer maqbym nya, maqbym nga laer ngaq tawr noeq lar-awq lawq. Nar khoermirnae tawr noeq noeq jawr ngae tiqjawr nar, oeqkhof tiqkhof-anr jawrdav laf ngae tiqjawr, Miqyaer ngaeq-eu jeq ngae, ngaq bae nae aer ma, toeqciq-awr nae binoeq lar-awr lawq. Ngaq da khoer aqjox ghae lawr khawf ni, aqjox pyeuf lawr khawf ni, khoer-aq ngaq da pyeuf nga. Ngar aqcawq lof-aer, ngaq da heu maqshir byov lawr khawf ni guiqlanq arnav nar huiq nga laer ngaq tawr noeq lar taq-awr lawq. Khoermirnae nymq-mr pov ngar har of ir ngae tiqjawr, ngaq da myavpyawq har mawr ngae, nuima paer-eu jeq maqngeur nar nuinyir jeq khoer maqpar anrlar-awr lawq. Khoermirnae har ir-awr nae ngar heugar ya of lar ngae tiqjawr, ngar ngaq da bae nae byaercuf-awr nae, yawmuiq par yawqha mawrdo bae nae yawmuiq par ghawqshaq de laer ngaq da bae nae ngaeqghae naeq-awr nae ngar yaerdawq khawf nymr of lar jeq pyeuf ma. Khoermirnae ngar Jarlif tiqdeuv gui maqnya, Maqtaeq deuvma 18 deuv-aq 22 heulof-aer taq mae. Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. 7 pov keuvni taef-aer maqngeur-eu, 700-aer 70 pov keuvni sharpyaeq naeq-awq maqngeur nar, aqyawf bae nae iqbax pyaeqnaeq-awq laer aertaq mae. Khoermirnae gar nawmaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, aqsurghaq ngaq lof-aer iqbax maqpyaeq nya tsawrhaq jawr lawr khawf, aer ma heugar Miqyaer-anr bae nae ghoe-awr Miqyaer bae nae guiqlanq shar haw. Nawr Miqyaer bae nae guiqlanq shar nar, Miqyaer nawq-anr bae nae aqcawq-anr bae nae iqbax maqpyaeq nya jeq, tiqnan Miqyaer nawq-anr bae nae aqcawq-anr bae nae iqbax bipyaeq nya mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawq. Guiqlanq ma. Yawma-ir muiq sarkir pyeuf mya-awr lawq. Dzeurlaf ngae aqyawf aqda-anr iqbax maqpyaeq nya-awr khawf ni aqnymr Miqyaer siqnya-awr nae iqbax bipyaeq nya lar. Aqnymr nar khawf ni dawqcar daq-eu nyiq mur jawr nga. Hawr e-awr nae yaerbof dzaw yaf aqnymr nar khawf ni hawr e bae nae aryamq bifnaeq ma. Lafkawr taev naeq ma. Dawqcawq puq ma. Iqnan ngaq ha hawr e dawqcar tiqbymr daqlar ma. Dawqcar-eu bymr nar parbi dav laer kur mae-awr. พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอให้พระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร ให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ พระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชา พระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร ให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร ให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ Aqnymr nar khawfni yaerbof dzaw yaq-anr baenae aryamq bifnaeq ma. Lafkawr taev naeq ma. Yawqha navluf dawqshawq puq ma. Iqnan ngaq ha yaerbof dzaw yaq deuq dawqshar tiqbymr daqlar-eu ma. Dawqcar tsawrmyanr nar, dawqcar sanqbof myavpyawq nar, 136 pyeuf mae. Aqjeq mirnae Miqyaer ngaq-anr laer pyeuf mae. Dawqcawq bosav-eu gar siqnya, tsawrhaq iqbax-anr noeqlar ni, yawsanr aqjox mr-eu, aqdui Yeqsur-anr janlar ni, yawqha jov maqsiq. Aerkhawf ngar Yeqsur-anr siqnya-awr, aqyawf-anr kar naeq-eu dawqtawvluf, miqcar-eu li ngae keuvni, yawbosav-eu ngar siqnya. Yeqsur aqmyan zafkale-eu uqcif narghanr maqsiq. Yawoer ngae ngaq yadaef-eu laer, heu-anr ngar maqsiq nya. Aerkhawf ngar Yeqsur-anr siqnya-awr, aqyawf-anr kar naeq-eu dawqtawvluf, miqcar-eu li ngae keuvni, yawbosav-eu ngar siqnya. Aerkhawf ngar Yeqsur-anr siqnya-awr, aqyawf-anr kar naeq-eu dawqtawvluf, miqcar-eu li ngae keuvni, yawbosav-eu ngar siqnya. Yawbosav-eu ngar siqnya. Aqnymr aryamq nar khawfni yaerbof gui hawr bi baenae aryamq bifnaeq ma. Dawqcawq puq ma. Iqnan ngaq ha hawr bi yaerbof tiqdeuq gui lar ma. Yorhaq deuvma 12 deuvyaq 43. Ngaq-anr byaerdzae-awr ngaq-anr dawq maqnar hageuf-eu tsawrhaq, yarhaq dar-eu jeq jav-eu mae. Ngaq nae ngaeq-eu dawq deuq-aq, arsaq saq ngae nan aqyawf-anr yarhaq dar-eu taef-a. Yorhaq deuvma 12 deuvyaq 43. Ngaq-anr byaerdzae-awr ngaq-anr dawq maqnar hageuf-eu tsawrhaq, yarhaq dar-eu taef-a. Ngaq nae ngaeq dawq deuq-aq, arsaq saq ngae nan yarhaq dar-eu taef-a. Yorhaq deuvma 12 deuvyaq 43. Yawmuiq yaerbof ardeuv pyeuf nya-awr lawq. Iqnymr nar, nymrcif aqsurghaq guiqlanq dawqmaeq lar laer, aqyuif paqtaqnaq-anr bae aryamq bifnaeq ma. Ok. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Aqbur deuq, uqcif paw laqkhaq caer-awq. Aqli deuq, uqcif paw laqkhaq caer-awq. Ok, aqnymr cif nar ngar nar, Pavlo garnae tafler-awr nae laqkhaq jov caer nya nga laer haerdov-awr nae aqdirha tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Nar, narhaq mawf-eu jeq, heu jawr jawrleu ni, nuima armyav pov paer-awr nae laqkhaq armyav pov caer nya laer boftaq-eu tsawrhaq jawr ma laf? ใครที่จดไว้ไหมคะ วันนี้ อาทิตย์นี้ ฉันชื่นชมยินดีกี่วัน อาทิตย์นี้ ฉันโมโหกี่ครั้ง ฉันโมโหใคร ฉันโมโหเพื่อน ฉันโมโหครู ฉันโมโหพี่เลี้ยง หรือว่าฉันโมโหพ่อแม่ หรือว่าฉันโมโหใคร ได้จดไว้ หรือว่าได้คิดไว้ไหมคะ Nawmaf-aer noeqtaq ma laf? Heulof boftaq haw-eu tsawrhaq jawr ma laf? Aqlaf baqdir-awr ser, warti iqnan warti aqjeq nga. Warti 10, ngar laqkhaq armyav pov caer-eq, nuima armyav pov paer-eq laer boftaq-eu tsawrhaq tiq ghaq maqjawr paq le-awr. Navtaf nar aqdir ha yanoeq dzaeqlar-awr nae yaboftaq lar nga. Tiqpov navnav aqdir ha laqkhaq caer ma laer noeq ngae guiqlanq shar ngae, khoerghaq-anr bae iqbax maqpyaeq nya-eu jav mya laf? 100% laer maqpyaeq nya ni aqmyan guiqlanq shar shar jawr nar, khoerghaq-euq maeqpyawq taer mawrlar, aqjox-aer laqkhaq caer nya paq nga, khoerghaq maeqpyawq mawrlar ngaq nuima paer beu laer. Nar tiqnan aryamq lafkhoer nawq bae nae nuima lavpaer naeqlaf-eu tsawrhaq jawr maqngeur nar lavteuv naeqlaf-eu hawr nae maqja tsaq nya-eu gar nae nuima maqcaer mya laf? Ngeur mya laf? เราจะชื่นชมยินดีได้ไหมคะ เมื่อเราไม่ถูกกับคน ยิ่งถ้าตอนเช้า มีคนทำให้เราโมโห ตลอดทั้งวันเราชื่นชมยินดีได้ไหม หายไปหมดเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคืนนี้เราจะมาเรียนรู้ เปาโลเรียนรู้ที่จะชื่นชมยินดีในพระเจ้า Sawrluv Miqyaer lafkhoer aqmyanluf laqkhaq caer-euq gar nae dzawgeuf lar ma de. Gar maqle-anr siqkhoer guiqlanq shar ma. Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma, guiqlanq huiq ma, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae, aqnymr siq aryaq lafkhoer ngaq ha gar lavmr-awr nae Miqyaer-or, nawq-eu dawq ya dzawgeuf lar-eu heu, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu ghaqkhaer jawr-awr nae ngaq ha Pawqlo gharduq, nawq-eu gharduq aqmyanluf laqkhaq caer-a jeq keuvle teurle ngae khawfni laqkhaq caer-eu gharduq aqmyanluf laqkhaq caer nyani Miqyaer-or, ngaq ha jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Miqyaer de heugar jawr-eu yaq yawtir tiq ghaq nae yawhuiq tiq ghaq-anr keuvni Miqyaer-or, siq-awr shawrlar nyani nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, yamaeq ngae khawfni Aqda Miqyaer-or, nawq nae oe-eu dawq bipyeuf lawr, nawq nae oe-eu yawshuif tsawrganr bifnaeq laf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer guiqlanq shar ma. Aqke, หัวข้อ tiqkawv lof guiqlanq ma. Tiq nyiq smr. เรียนรู้ที่จะชื่นชมยินดีในพระเจ้า Aqke, Pirlirpiv deuvma 4 deuvyaq 4 ภาษาไทย หนึ่ง สอง สาม ในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด คำว่าชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าให้พูดง่ายๆ ก็คือการที่เราพูดว่าจงชื่นชมยินดี เต็มไปด้วยความยินดี เต็มไปด้วยความยินดี Iqnan aqkaq dawq teu nar maqngaeq nya paq le. ภาษาไทย nae laeqhmq laf mirnae teumirnae, iqnan Jarlif dzaw yaq khawfni ภาษาไทย khoerjeq ya dzawgeuf lar nga lawr. การที่เราพูดว่าชื่นชมยินดีนั้น เราต้องเต็มไปด้วยความยินดี เราต้องมีความสุข เมื่อเราคิดถึงพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์เมื่อจะเป็นยังไง จะเจออุปสรรคอะไร พระเยซูคริสต์มีความสุข แล้วก็ชื่นชมยินดีเสมอ ทุกสิ่งที่พระองค์กระทำเพื่อเรา Miqyaer Yeqsur Kali aqdir ha lafkhoer janrnaeq laf-euq khoer, aqyawf aqdir ha gharduq janrnaeq laf-eu arnavni gaq-awr, yawjeq majeq, nawr ชื่นชมยินดี ma laer aer-eu khoer, nawr aqmyanluf laqkhaq caer ma laer aer-eu khoer, shaqyeuq keuvle ngae laqkhaq caer nya mir-a laq? Nar aqdir ha aqjox janr paq nmr caer nya jeq larni. เราคิดว่าเราจะทำยังไงจึงจะมีความชื่นชมยินดีมากกว่านี้ เมื่อมีปัญหา หรือว่าเมื่อเกิดอุปสรรคอะไร แค่เล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เรามาจี้หัวใจของเรา เราจะชื่นชมยินดีได้ไหมคะ เราจะทำยังไงดีเพื่อให้ชื่นชมยินดี คำว่าทุกเวลาในหัวข้อของพระคัมภีร์ฟีลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 10 บอกว่า ทุกนาที ทุกวินาที ทุกชั่วโมง เราสามารถชื่นชมยินดีได้ Aqmyan zaq-anr khawfni-euq laer aertaq myan lawr, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aertaq-euq. tiqpeu lafkhoer khawf guiqlanq laqkhaq caer, tiq tsawrmov lafkhoer khawf laqkhaq caer-awq, tiqjaw tiq bala tiqsiq tiqkhof aryamq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aertaq nga. นะ ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด เปาโลย้ำเสมอในคำสัญญา คำสั่งสำคัญที่มาจากพระเจ้าเพื่อเราที่จะไม่ลืมว่า อย่าบ่นพึมพำ อย่าอารมณ์เสียและรู้สึกไม่ดีต่อตัวเอง จงชื่นชมยินดีเถอะ Heu nar, Pawrluv nae aertaq-euq สำคัญก็คือ aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Ngar nawq-anr tiqpov paer aernaeq nya. Laqkhaq caer-awq laer Pawrluv nae aqdir ha-anr bae nae aernaeq laf-euq Yeqsur Kali lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aertaq nga. Laeqle-anr nar heugar heu nar garkawv Pawrluv hawr nae aqjeq lar, Siqlar, ba Pirlirpiv mirkhanq-anr bae nae jawr ngae guiqlanq sharler laer ngae ngae pyeuflar-euq garkawv-anr nae tafler nae laqkhaq caer-euq. Aqyawfmaf yadza lef nar ถ้าจะพูดก็คือ เมื่อเขากำลังจะนมัสการพระเจ้า ก็คือ เกิดอะไรขึ้นคะ เราอ่านด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม เมื่อเรากำลังออกไปอย่างที่สำหรับนมัสการ มีทาสสาวคนหนึ่งที่มีผีหมอดูเข้า ได้มาพบกับเรา เราทำการทายให้นายของเราได้เงินเป็นอันมาก หญิงนั้นตามเปาโลพวกเราไป ร้องว่า คนเหล่านี้เป็นทาสของพระเจ้าสูงสุด มากล่าวประกาศทางรอดแก่ท่านทั้งหลาย Heu nar กิจการ อยู่ที่กิจการบทที่ 16 ถึง 17 นะคะ Heu nar กิจการ lafkhoer-anr nga gui-ir nya mae. Heu yamq lafkhoer Pawrluv hawr nae Siqlar laer kur nga, Siqlar laer kur nga. เขากำลังออกไปอธิษฐาน Nar-aq tiqjawr aqsur-aq nga laer aernar, yaqmir aqbur tiq ghaq หมอดู laer aer ngae tiqjawr-aq kaqpaw nar jeq laer aer nga. Lafhaw haw-eu maqaer-awr lawq, หมอดู heughaq nar, Pawrluv hawr nae Siqlar-euq narhaq paw cantae cantae-aer aqmyan ghawqmya nan lafkhoer heulof cantae cantae-euq gurgur-aer aer nga. Aqjox lof-aer nga nar เขาทำนายให้นาย nar heu aqbur heughaq lawr, narhaq jawr heughaq, aqyawf-euq หัวหน้า เมื่อเราทำงานเราก็ต้องมีหัวหน้าใช่ไหมคะ Aqyawf หัวหน้า bae nae ngeur baf ghawqmyani janrnaeq nga aqbur heughaq nar lawr. Lafkhaw khaw naeq-eu maqaer, aqcawq-anr bae nae haw naeq-eu, nawq-eu อย่างเช่น heughaq-eu, อย่างเช่น heughaq-eu haw nar lafkhaw tiqpov haw laer nar, heughaq-eu arnavkawr gharduq taq-aer nga lawr. Heughaq nishawr paeq ba heujaw lafkhoer heujeq pyeuflar mae. Maqngeur nar nawq-eu yawqjir heulof ghae nga, heujeq yajanr nga. Heulof ghae-eu lafkhaw haw-eu ghaq pyeuf nga. Nar aqyawf-euq เจ้านาย bae nae haw ngeur baf ghawqmyani janrnaeq haw nga. Nar Pawrluv hawr nae Siqlar narhaq paw cantae cantae-aer, aqjeq laer kur ngaq aernar, คนเหล่านี้เป็นทาสของพระเจ้าสูงสุด มากล่าวประกาศทางรอดแก่ท่านทั้งหลาย Laer kur kur teu ngaq เมื่อไหร่ก็ nar tiqnan keuvlar ngae, Pawrluv aqjeq ghae ngaq laer aernar, มาอ่านพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม เขาทำอย่างนั้นหลายวัน ฝ่ายเปาโลก็งุ่นง่านใจ หันหน้าสั่งผีนั้นว่า ในนามของพระเยซูคริสต์ เองจงออกไปจากเขา ผีนั้นก็ Aqmyanluf ghawqmya nan heulof cantae cantae gurgur aqyawf-anr narhaq cantae mirnae, Pawrluv nuima davlar ngaq-awr pov-aq, nuima davlar nae ciqpyawr ghae-awr nae, aqjeq laer aernaeq ngaq aernar, Yeqsur tsawrmyanr uqmov naef nawr irdov-awq laer aernaeq nga. Yeqsur tsawrmyanr uqmov, Yeqsur tsawrmyanr laer kur-eu heu, heulof kur naeq ngae, naef khoermawr irdov nga. น่าคิดว่าชื่อของพระเจ้านี้ยิ่งใหญ่ไหม ยิ่งใหญ่แค่ไหนคะ มากแค่ไหนคะ มากๆ แค่ไหนคะ มากๆ มากๆ จนเราบอกไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็คือมันยิ่งใหญ่จริงๆ เปาโลเอ่ยคำว่า พูดคำว่า ในนามของพระเยซูคริสต์ เองจงออกไปจากเขา ผีนั้นก็ออกไปในเวลานั้น Nar, ya ircaf nar aqnymr cif nar teunav nar maqngaeq le-eu. gardzaq garkawv khoer ghovshaw lar-eu gharduq hawr nae guiqlanq shar-eu gar le-awr ma. Naqkar nawba lawr teumirnae, heu nar หลังจากที่ heulof-aer naeq khoermawr irdov janr ngae aqjeq pyeuflar nga siq aernar, ตี nyiq smr, ส่วนนายของเขาเมื่อเห็นว่าหมดหวังที่จะได้เงินแล้ว เขาจึงจับเปาโลและศิลาลากมาถึงพวกเจ้านายที่ยังที่ว่าการเมือง เมื่อลากมาถึงเมืองแล้วจึงกล่าวว่า คนเหล่านี้เป็นพวกยิว ก่อการวุ่นวายมากในเมืองของเรา Naef ghawrmawr irdov dzeur-euq nar, Pawqlo nae bi taedov dzeur-euq nar, Yeqsur tsawrmyanr uqmov bi taedov dzeur-euq nar, aqyawf-euq เจ้านาย hawmawr ngaq, aqyawf-anr bae nae ngeurbaf janrnaeq-eu ghaq maqpar jawr nga. Ngeurbaf lavdov naeq-eu ghaq maqpar jawr nga. Aqjeq mirnae aernar, dzeurlaf ngae, aqyawf aqbur heughaq-anr bae nae zmq-awr nae, aqyawf ngeurbaf ghawqmyani ya nga. Narhaw ngae tiqjawr, Pawqlo nae Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae irdov laer ngae dawr, naef ghawrmawr irdov maeq lor. Irdov-euq mirnae nuima paer nga nar-eu pov-aq, nuima paer nga. เจ้านาย khoerghaq nar nuima paer-eu baqdanae aqyawf siqlar nga. Iqnan taf nar, aqbur heughaq nae lafkhawv khawv haw-eu ngeurbaf khoer maqpar yaya nga laer noeqler nae, dzeurlaf ngae ngeurbaf teumyav myav-aer yaya jawr-euq lawr. Aerkhawf ni iqnan keuvlar ngae ngeurbaf ghawqmya maqpar ya nga laer noeq nae, nuima paer nae aernaeq ler-euq nar, yawhuiq deuq-anr bae nae gheu-eu nae le nga. Yawhuiq deuq jawrgar le-eu nae gheu-eu nae le nga. Heughaq, heu nyiq ghaq, heugar dirha meuq-eu bae nae lar nae lavshuq saqlar nga de laer aernaeq-aer nga. คนเหล่านี้เป็นพวกยิว ก่อความวุ่นวายมากในเมืองของเรา Aqyawf-euq เจ้านาย lawr gheu-eu nae le nae, heujeq armnar jav deuq nae sheuq-eu nae le nae aernaeq ler nga. Nar gar nae nar, aqjeq keuv kuirlar nga aernar, ตี nyiq smr, และสั่งสอนธรรมเนียมซึ่งเราชาวโรมไม่ควรจะรับหรือถือเลย ประชาชนก็ได้อือกันเล่นงานเปาโลและศิลา เจ้าเมืองได้กระชากเสื้อของท่านทั้งสองออก แล้วสั่งให้โบยด้วยไม้เรียว Aqjox janr ngaq aernar, heulof pyeuflar-euq mirnae, ก่อความวุ่นวาย mirnae nar, garjawq lawr jawrlawr jawr-eu deuq khawfni-eu aer nga. Aqyawf-anr baenae diq-awq. Aqyawfmaf aqdirha-anr baenae, aqdirha meuq-anr baenae ก่อความวุ่นวาย lar nga. Nar miqcoeq dzae-awr tiqjanr naeq nga aernar, diq naeq nga. Aqsawr bi diq haw-iq heulof-aer, มีใครโดนตีเหมือนเปาโลกับอันนี้ไหมคะ ศิลาไหมคะ Aqsawr bi diq haw-iq, siq heulof dawvlof bi diq haw-eu tsawrhaq jawr ma laf. Teunav keuvni maqkeuv-aq siq-awr, aerkhawfni tiqpov nav aqdirha heulof maqbi diq keuv khawfni-euq, aqjeq nga, arcuiv cuiv taer nuima lavpaer naeq-eu dawq tiq hmq taer maqtsaq ler-eu deuq laqkhaq maqcaer nya maqngeur nya. Aerkhawfni-eu Pavlov hawr nae siqlar, aqyawf nya aqjeq jeur bi janr ngaq aernar, bi diq ngaq. Bi diq nae, bi diq nar aqjeq par bi janr tawf ngaq siq aernar, heugar le-anr ngae tiqjawr, heugar tiqpov par gui sher tiq nyiq smr, เราอาจจะต้องผ่านความยากลำบาก และเราไม่อยากชื่นชมยินดี อึดอัด โกรธ น้อยใจที่พ่อแม่ที่แยกทางกัน โดนเพื่อนแกล้ง หรืออะไรอีกมากมาย Tiqpov navnav, aqdirha ความลำบาก khoer yapaq le ngae tiqjawr, arnavni gaq gar dur maqsiq-awr shaqyeuq yamawr ngae-awr, dawq ngaeq nae ngaeq nae bi dzeur-ir paq-a lawr. Ngar heu hmq maqgeuf mawf nya, arjeq shaq janr nya Aqda Miqyaer-awr shar ma. Iqnan maqgeuf, warti 10 maqgeuf, 11 maqgeuf, 12 bae ir dzeur-a. Heulof geuf nya mae-aq? Maqngeur nar heulof shar-awq tiq ghaq jawr ma laq. Miqyaer-eu, heu yamq lafkhoer tiqpan taef khawf arnavni gar nya le, ngaq nuima paer laer mae heughaq paer nya. Laqkhaq maqcaer nya nya heughaq maeqpyawq mawr nar laer, nawmaf shar haw maqlor. Nar บางครั้งเราอาจจะต้องเจอความยากลำบากจากครอบครัว Yawfjir nae maqaer, laqkhaq maqcaer nya-eu heu, ghawqmya jeq ghawqmya pov jav lar. Nar yawqha cawq nae cae dzaq-eu, maqngeur nar โดนเพื่อนแกล้ง เราจะไม่มีความสุขในการไปเรียนหนังสือ เพราะว่าเพื่อนล้อว่า ไอ้อ้วน ไอ้ดำ หรือว่าโดนเพื่อนว่า อะไรไม่รู้ สวยก็ไม่สวย เราบางทีอาจจะโดนเพื่อนแกล้งว่า ผมแห้ง กุ้งแห้ง อย่างเงี้ย เรายังไม่อยากจะไปโรงเรียน เพราะว่าไปโรงเรียนเมื่อไหร่ เพื่อนคนนั้นมันล้อชื่อเรา ความชื่นชมยินดีในการเรียนหนังสือหายไปหมดเลย Maqngeur nar nawr maqjanr nya nga, nawr aqyawf cur nga, nawr aqpaq bui lof-aer nga, maqngeur nar paq puq lof-aer nga, maqngeur nar armyawf lof teuv nga. Nuima paerlar mir-a lor, heulof yagaq ngae. Aqdir heulof maqgeuf mawf-eu beu, heulof maqgaq mawf-eu beu, heulof maqghae mawf-eu beu. Aerkhawf ni-euq shaqyeuq heulof yatanq puq le ngae, nawr laqkhaq caer nya ma siq laq? Nawr hawdzanr nya ma laq? Nawr Miqyaer bae nae tanqsar nya ma lor? Maqngeur nar Miqyaer bae nuima paer paer dzaw ler-a. Miqyaer-awr ngaq bae heughaq bae nae irdov laer guiqlanq shar ma Miqyaer-awr, bi irdov naeqlaf ngaq bae nae ja nga laer lmqmr taer sar ler laf. Iqbax pyaeq-eu khoer สำคัญ a. การให้อภัยก็สำคัญเหมือนกัน Nar tiqpov nav nav ardzaeq-aer uiqaf lar mir-a lawr. Nuima paerlar mir-a lawr. Maqngeur nar yawqha ครอบครัว aqjeq yawqha ครอบครัว maqaer, maqngeur nar yawqha yawqha สารเสพติด lmqmr jav haw-eu tsawrhaq jawr nar, aqlaf baqdir hawsher. มีใครมีครอบครัวไหนที่ติดบุหรี่ ติดเหล้า ติดสารเสพติด มีไหมคะ มีไหมคะ ยกมือขึ้นเลย เรา เพื่อที่เราจะชื่นชมยินดี แล้วก็อธิษฐานเผื่อ บางทีเราอาจจะน้อยใจที่ครอบครัวเราเป็นแบบนี้ บางทีเราอาจจะโกรธมาก ว่าทำไมครอบครัวเราไม่เปลี่ยนสักที เราอธิษฐานแล้วอธิษฐานอีก พระเจ้า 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 เมื่อเราคิดถึงครอบครัวเราน้อยใจมาก คืนนี้เราก็จะอธิษฐานเผื่อ สำหรับคนที่น้อยใจ ชื่นชมยินดีไม่ได้ เมื่อพูดถึงครอบครัว เราจะชนะได้ไหมคะ อาเมนไหมคะ Nar heugar nae nar, aqjeq ghae nga nar, bi diq-a ngae aqjeq par ghae nga aer nar, tiq nyiq smr, ขันโบยหลายทีแล้วจึงให้จำไว้ในคุก และกำชับในคุกให้รักษาไว้ให้มั่นคง ในคุกเมื่อรับคำสั่งอย่างนั้นแล้ว จึงพาเปาโลกับศิลาไปจำไว้ในห้องชั้นใน เอาเท้าใส่ขื่นไว้แน่นหนา Bi diq-eu taef maqngeur. Kawq-awr bae nae bi dawv-aq. Khoer nyiq ghaq lawr. Kawq-awr bae nae bi dawv ngaq de. ไม่ใช่แค่ถูกตี แต่ถูกจำคุกไว้ Nar yawqha-euq aqkuir khoer, aqjeq nga, aqjeq nae bi tawftaeq taq nga nar, darkawq nae tawftaeq taq. Yawqha-euq aqlaf khoer aqjeq nae bi tawf, smrcav nae bi tawftaeq taq. Heugar keuv heu tiv keuvni aqdir ha lekeuv haw maqlor. Aqsawr kawq bae nae le-anr haw-iq jawr ma laf. เด็กนักเรียนมีใครจำคุกที่คุกไหมคะ มีใครเข้าคุกไหมคะ ยังไม่เคยเลย แต่เขาถูกโบยตีไม่พอ ถูกตีไม่พอ ถูกจับคุกไว้ Nar aqjeq laer aernaeq nga nar, yawhuiq ghaq nae aernaeq-eu heugar lof-eu khoerghaq bae nae yawmuiq paq lof de laer aernaeq nga. Aqyawf lur nawr deuq bae yawmuiq paq sanqnaeq mae, yawmuiq paq lof de. Heunyaf nyiq ghaq bae nae yawmuiq paq lof de, taqbi caevbyov de, taqbi irdov de laer nar, aqyawf heu lur nawr keuvni euq euq laer aernaeq jeq nga lawr. Yawmuiq paq lof ma laer lmqmr aernaeq jeq nga lawr. Nar, smrcav khawf paftaeq taq, aqkuir khawfni paftaeq taq. Nawmaf aer tsaevdov nya paq-aer ghae mya laf, tiq ghaq maqcawba lar nar. Maqsiq lawr tiq ghaq navnav, heulof maqle-anr haw ngaq laer-aq, nuima lafkhoer tiqjeq nae bi paftaeq taq-eu jeq jav paq. Garma cannya gardur khawfni-euq maqcannya gardur. Aqlaf heu mrnya yawqjeq nav mrnya khawfni-euq, tiqjeqpaq ghae mirnae maqsar mirnae maqmr mawf. Teumirnae yawqha nuima caer-anr haw de. Arlawq, nar heulof tawftaeq ngae tiqjawr aqjeq ghae nga. Tiq nyiq smr, ประมาณเที่ยงคืน เปาโลกับศิลาก็อธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า นักโทษทั้งหลายในคุกก็ฟังอยู่ ในทันใดนั้นเกิดแผ่นดินไหวใหญ่จนรากคุกก็สะเทือนสะท้าน และประตูคุกเปิดหมดทุกบาน เครื่องจำจองก็หลุดออก Aqjeq nga, guiqlanq shar, ประมาณเที่ยงคืน guiqlanq shar shar jawr paq-aer maqghae, Dawqcar carcar jawr paq maqngae, aerkhawf aqyawfnyaf aqjeq janr nga aernar, Miqyaer-euq lafkhoer aqmyanluf laqkhaq caer nga laer, Miqyaer baenae jan nga laer siqlar nga. Miqyaer guiqlanq sharshar-aer jawr, dawq Miqyaer-anr car-eu jaceuq jaceuq jawr nga. Nawmaf nuima paelar-awr ngae, Miqyaer car-anr jaceuq-awq maqlor. Miqyaer-awr ngaq-anr baenae laqkhaq caer-eu jeq bijav naeqlaf laer guiqlanq shar haw maqlor. Nuima paer tafler, nuima paer nar tafler irdov ma ngar laer ir haw aqsawr jawr ma. Jawr ma lor. Miqyaer-awr laer guiqlanq shar-eu khoer-aq maqpar noeq mya laf. Tiq heughaq nae diq laer ghae nar diq jawr-eu nar, irdov ma ngar. Maqngeur nar tiqjeq maqngeur paq, yawqha-euq maqngeur khawf ni lawr. Maqyaer maryaer noeqlaeq-eu jeq jav khawf ni-euq, heugar kawv jav mirnae maqsawq ngar irdov ma. ความชื่นชมยินดี maqpar jav. Garkawv-ir hmq taer noeq-eu, jovjanr paq nga, jovjanr paq nga, jovjanr paq nga, aqjox lavdeq paq nga, aqjox mr paq nga, aqjox sar paq nga. Heunya nyiq ghaq jeq janr nga nar ประมาณเที่ยงคืน อธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า Heugar baenae lafnyir jawr-eu deuq khawf ni-eu, aqyawf ha lof-eu deuq khawf ni-eu, gaq gaq-ar jawr-euq nga lawr. Yagaq nga lawr, aqyawf nya nyiq-aq guiqlanq car maqaer, dawqcar car maqaer, aqyawf nya khawf gaq gaq jawr nga. Nar dawqcar car nae guiqlanq shar shar jawr ngae tiqjawr aqjeq nga laer aernar, mirluv luvlar ngaq, แผ่นดินไหว. Nar gar baenae jawr taq-euq kur, janr taq-euq kur nar aqjox ghae laer maqbi dov-ir nyani smr nae laer tafghoe jir taq maeq lawr khoer. Aqjeq mirluv luvlar ngaq nar, hawq navni luvlar ngaq, guq gaq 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 laer luvlar paq lawr awr lawr. Haw lawsher mirluv luvlar gar haw ngae, hawq navni luvlar nae aqjeq ghae ngaq nar, lar-or khawf pan jir ngaq, gaq pan jir ngaq. Nar aqjeq par pyeuflar ngaq siq-aer nar, pan jir ngae tiqjawr aqjeq ghae lar ngaq. Tiq nyiq smr, ฝ่ายในคุกตื่นขึ้น เห็นประตูคุกเปิดอยู่ ข้าว่านักโทษทั้งหลายหนีออกไปหมดแล้ว จึงชักดาบออกมา หมายความว่าจะฆ่าตัวเสีย แต่เปาโลได้ร้องเรียกเสียงดังว่า อย่าทำร้ายตัวเองเลย เราทั้งหลายอยู่พร้อมกันที่นี่ Heugar lof-eu khoerdeuq turlar nae haw ngae-aq, lar-or khawf ni-eu pan jir taq. Smrcav aqyawf ha nyaeftaeq taq-euq khoer khawf ni-eu gaqpuir jir mirnae, hawler ngae-aq tsawrhaq tiq ghaq maqjawr mirnae lawr. Aqjeq nga nar, ardanq bae ngae nae, arnar jav deuq ngae nae, hmqnar deuq nae sanq taq nga. Heunyaf nyiq-anr nymr paq-awr haw de, taqbi caev byov de laer sanq taq gar nae, guiqlanq shar nae car jaceuq-aer yawqjeq nav gaqpuir jir-awr paqtu khawf pan jir taq mirnae, cawqguv ir ngaq. Heugar lof-eu heughaq lawr cawqguv ir-euq mirnae, or mqpar ghae nya nga. Cawqguv ir nae nar, heudeuq bi caev byov nar, aqyawf ngeur mq ngeur-awq ni-eu bi lavsaef mae laer noeq nga. Bi lavsaef mae laer lawr. Yawqha lavsaef ma laer noeq nae, micaer dov laf-ar nae, yawqha lavsaef ma laer noeq nga. คิดว่าจะฆ่าตัวตาย แต่เปาโล aqyawf ha gur naeq nga. Her, yawqha lavsaef laer taqjanr, ngar heugar jawr ma. Nganyaf nyaf yawqghaq nav heugar jawr-iq siq. เราทั้งหลายอยู่พร้อมกันที่นี่ อย่าทำร้ายตัวเองเลย Heugar jawr ma de, taq lavsaef de laer aernaeq nga. Nar khoerghaq ur, aqjeq maqcaev byov le laer noeq paq lawr, yawq nuima lafkhoer beu. Aqjeq mirnae aernar, haeqlawr, caevdov aryamq khawf jav, paqtu khawf ni peu jir taw, aqyawf ha nae nyaeftaq-eu smrcav khoer khawf ni-eu gaqcaev jir shaw. Aqjeq janr mirnae maqcaev byov laer noeq paq lawr. Nar aqjeq nga aernar, tiq nyiq smr, พระองค์มีอำนาจทุกอย่าง ทรงฤทธานุภาพ ทรงเป็นเหมือนเดิมวันนี้และสืบๆไป ทรงสถิตอยู่ทุกหนแห่ง อยู่กับเรา Miqyaer-aq, aryamq jav, พระเจ้ามีอำนาจ Aqda lor nae aqdir ha janrlaf ngae maeqnaeq-eu lawr. Maqjan tsawrhaq jawr khawf ni-euq Miqyaer-aq aryamq jav mirnae, พระองค์มีอำนาจทุกอย่าง Miqyaer-aq iqnan khoerngae aqjox ghae nga. Aqnymr khawf heulof ghae-awr nuishawr paeq khawf ni heulof ghae nga. อำนาจ aryamq nar aqdir ha nae aqmyanluf jawr nga. Khoernyaef nyiq ghaq nae Pavlov hawr nae Siqlaq nae yawqjawr nav jawr-eu taef maqngeur de. Aqdui ha nae khawfni yawqjawr nav jawr nga. และพระองค์ก็มีอำนาจทุกอย่าง แล้วก็เป็นทรงเป็นเหมือนเดิม ไม่ใช่เหมือนใจเรานะคะ Aqdui ha nuima lof maqdur-a de. Tiqpov nav nav tsawrhaq yaq nuima tsof mirnae, siqsaq jir pi nmq mirnae laer khawf ya aer paq. Povpov lavlav-aer, heujeq ja nar heujeq ja, maershuir shuir khawf jav, heujeq ja nar pov parlar, ghawqmya jeq parlar mae lawr. Aerkhawf ni-euq Miqyaer tiq ghaq taef-a maqpov maqparlar-eu. Teumirnae ghaq bif mawf-eu nar, nawr aqjeq keuvle teurle-awr aqjeq shaqyanq yadaq lawr khawf ni-euq, Miqyaer-anr baenae guiqlanq shar-eu taqngaer, Miqyaer-anr baenae car-awr jaceuq-eu heu taqngaer. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq aryaq jav mirnae yawqjawr navluf jawr nae nawq-anr cawba naeqlaf mae. Aqmeq mae ka. Nar-eu gar nar aqjeq pyeuflar nga siq. Aqjeq pyeuflar nga laer tiq nyiq smr. นายครุฑจึงสั่งให้จุดไฟมา แล้วตัวสั่นวิ่งเข้าไปกับลงที่เท้าของเปาโลกับศิลา และพาท่านทั้งสองออกมาแล้วว่า ท่านเจ้าคะ ข้าพเจ้าจะต้องทำอย่างไรจึงจะรอดได้ เปาโลกับศิลาจึงกล่าวว่า จงเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้า แล้วท่านจะรอดได้ทั้งครอบครัวของท่านด้วย ท่านทั้งสองก็กล่าวสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้าให้นายครุฑและคนทั้งปวงที่อยู่ในบ้านของเขาฟัง Yawjuq geugeu-aer ghae lar ngaq, heugar lof noeq-eu khoer nya nyiq-aq, yawjuq geugeu-aer ตัวสั่นเลย วิ่งไปกับ ทั้งสองคน. Maqtsaev byov naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma laer nuima lafkhoer khawfni anrlar nga lawr. Yawjuq geugeu-aer nar aqyawf-eu maeqshi, yawnya maeqshi lawr pawqtsuif puq duqduq ler nga. Ngar aqjox yajanr la. Aqjox janr nae ngar heulof-aer ต้องทำยังไงถึงจะได้รอด Pavlov hawr nae aqyawf nya nyiq-aq aernaeq-eu nar, จงเชื่อและวางใจ Miqyaer-euq lafkhoer jan-awq, Yeqsur Kali lafkhoer jan-awq laer aernaeq nga. Aqjox janr nae yabuq ir-eu la laer aernaeq nga yawjawr, Yeqsur Kali-anr jan nar yabuq ir mae laer aernaeq nga. Nawr taef maqngeur, nawq-euq yawqjir keuvni nar aqyawf nya nyiq-aq Yeqsur Kali garkawv dzaq naeq nga. Aqmyanluf Yeqsur Kali garkawv dzaq-eu heu maqngaer nga nar Pavlov heu. Ardeuqbae ngae Pavlov aqyawf khaeq-awr kav-eu ghaq, Yeqsur Miqyaer-anr jan gar nae Yeqsur Kali-anr maqjan ni, Yeqsur Kali aqsur-aq jan nga laer khaeq-awr kav-eu ghaq. Aerkhawf aqyawf noeqpov noeqpar lar taf nar, Yeqsur Kali-eu dawq khoer dzaq-eu maqngaer-a. Aqgar irkeuv khawfni-eu Yeqsur dawq khoer ngaeq mawf-eu nar aqyawf Yeqsur Kali-anr bi janlar mawf-eu nar aqyawf Yeqsur Kali-eu dawq ngaeqnaeq nga. Nar ngaeqnaeq nar, aqjeq pyeuflar nga. ในกลางคืนชั่วโมงเดียวกันนั้นเอง นายครุฑจึงพาเปาโลกับศิลาไปล้างแผลที่ถูกเฆี่ยน และในขณะนั้นนายครุฑก็ได้รับบัพติศมาพร้อมทั้งครอบครัวของเขา แล้วได้พาท่านทั้งสองขึ้นไปในบ้านของเขา จัดโต๊ะเลี้ยง ท่านแสดงความยินดีอย่างยิ่งพร้อมกับครอบครัว เพราะตนได้รับเชื่อพระเจ้าแล้ว Tiqhaeq maqghae, aqyawf heu yawqjir hawr nae aqyawf Yeqsur Kali-anr hageuf nga. Heulof pyeuflar paq-aer maqghae beu arlawr. Aerkhawf ni-eu Miqyaer nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq janrnaeq-eu gar irsaq nar, aqyawf pyaq, aqyawf nae bi diqtaq-euq lawr, aqyawf ha nae bi diqtaq-euq paeq-aer khoer lar-anr naeq nga lawr. Nar, หลังจากนั้น nar aqyawf pyaq-euq yawqjir maqaer, aqyawf maqaer Yeqsur Kali-anr hageuf nga. Nar, le-awr nae hawq tiqkawv lof-aer dzaqtaf ler nga. Arlawq nar teumirnae maqawq yar, maqawq-a. Arlawq, aqjeq mirnae aqdui ha maqawq nga laer nar, ghawqmya pov ceuqtanq ceuqtuv lar ngae tiqjawr, aqjeq-eu gharduq maqsiq nya-a. Maqngeur nar laqkhaq aqmyanluf maqcaer nya ngaq-anr baenae-aq, aqjeq tiq aer mae, laqkhaq caer caer yadaef mae laer dur-euq tiq aer nar laqkhaq maqcaer nya ler laer noeq-eu. Nar, heugar heu, aqjeq nga aernar, heu parkanpi hmq lawr, Pirlirpiv deuvma 4, deuvyaq 4 lafkhoer aertaq-euq, aqdui ha-anr baenae aerduq naeqtaq-euq taqngaer de. Aqjeq laer nga aernar, tiqpov guiqshaer tiq nyiq smr, Pirlirpiv บทที่ 4 ข้อ 4 จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด Aqkaq pawnae tiq nyiq smr. Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya, laqkhaq caer-awq. Nawr laqkhaq maqcaer nya-eu aqjeq jav nya. Miqnui nui taeq tser. Tiqnan mar sarkaq deuq le laf. Nawr laqkhaq maqcaer nya-eu aqjeq nya. Nar pawr paw-aer, uqshoe tiqnan mar sarkaq car-euq khoer heujeq naeq-awq aqdui-awr. Nawr laqkhaq maqcaer nya-eu aqjeq nya. Nawr noeqdov lar ngae maqngeur nar guiqlanq sharler ler ghae ngae, aqgeu jeq maqbaeq ler nya. Khoerghaq-anr baenae iqbax maqpyaeq nya-eu, heughaq-anr iqbax maqpyaeq nya-eu. Aqmyanluf ngaertaq-eu, tiqkhof lafkhoer ngaertaq-awr ngir, nyiq khof lafkhoer aertaq-awr ngir, tiqsiq bala tiqsiq lafkhoer ngaertaq-awr ngir, nawr miqnui nui taeq nae jawr nae noeqmawr hawsher. ให้เราหลับตาแล้วก็นึกถึงดู อะไรที่เราชื่นชมยินดีไม่ได้ อะไรที่เรารึงไว้แล้วก็ไม่ให้อภัยไว้ แม้จะเป็นครอบครัวของเรา แม้จะเป็นเพื่อนของเรา หรือว่าแม้จะเป็นคนใกล้ตัวของเรา ที่เราลืมแล้วก็มานึกถึงอีกรอบนึง ก็เหมือนเราให้อภัยไปแล้ว เหมือนเราบอกว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่พอย้อนกลับมาอีกทีนึง เมื่อมันจะแวบมา แวบมา เหมือนภาพเบลอๆ ที่อยู่ในสมองของเราว่า เออ เราไม่เคยลืมคนคนนี้ เรายังไม่ได้ให้อภัยจริงๆ ก็เลยเมื่อคิดถึงคนนี้ เราไม่ชื่นชมยินดีไม่ได้เลย ก็เลยอยากจะบอกว่า ถ้าคิดถึงแบบนี้ หรือว่าเราชื่นชมยินดีไม่ได้ หรือว่าเราอยากชื่นชมยินดีมากกว่านี้ ให้เรามาอธิษฐานเผื่อก็ได้นะคะ Irkanr paw jawr-eu deuq khawf guiqlanq huiqma de aerlawr. Aqnymrcif nar ngaq ha guiqlanq shar caw gar le-anr mirnae, aqmyanluf cantae naeqlaf-awr nae haw naeqlaf-euq khawf guiqlanq huiqma de. Navtaf jawr khawf ni parmawr dzoer ma. Guiqlanq huiqma. Aerlawr. Miqdzaq